tujuan pulangnya itu, Pak. Perannya sebagai anak, bukan sebagai istri dan sebagai orang tua. Anak urang sabuan jaleh yo mama, singgah ka rumah. Asi Sutan. Yo, Bang, assalamualaikum. Nah, assalamualaikum. Surprise. Dia mau pulang dulu, ya Allah. Kangen tau. Ya Allah, ya Allah. Assalamualaikum. Gimana? Aduh lah. Pa. Baju si mari. Apa? Baju lo? Makan mie di Bang Erik. Mi telepon Bang Erik kami. Emang lah masih surprise ya? Iya, kami bisa lu surprise. Terkejut sama ya, tapi nak dibuka pintu lagi dari tadi. Sia tu, cik, ya, cik Mama, ya? Ya, sia tu, cik Mama? Apa baru lalu, ya? Baru ka lalu, apa, Mama, ya, lu jam 9, 10, ya. Ini kami hari ko dari patang ka pulang. Ah, tu? Kami mendapatkan ini, cuti. Ya. Ulun asmen ulun baru. Ya. Tapi taragak bana, Pak, taragak barampek se. Bantuak alun baranak ni dari asuh itu. Kini ke? Ini tujuan pulangnya itu, Pak. Perannya sebagai anak, bukan sebagai istri dan sebagai orang tua. Itu cik yang amai seseran. Boleh aja. Selalu bersyukur. Jadi, nama mau Pepi, sakit palo. Kami kecek tadi, tadi ya, kamu sudah masuk. Oh, kami balupo. Mama, elok lah, Mama. Jadi, kini ko apa, iko ko lah, yang jadi anu, apa ya? Rasonyo anak-anak apa ko alun punyo minantu rasonyo kini.